takes on the Polynesian princess Leilani Kai in a ladies wrestling matchup. I will tell you, ladies and gentlemen, these are not battling bombshells. They're not divas. These are highly trained professional athletes. The kind of female wrestling that you're only going to see right here in the National Wrestling Alliance. And there you see Williams with a beautiful snapmare to Leilani Kai. Also to keep in mind that this is a 2 out of 3 falls matchup, where the key purpose is to beat your opponent not once, but twice. Well, of course, you can win a match by pinfall, submission, or disqualification. Count out. Many different ways to win the match. But also, you got to keep in mind that there's a lot of other factors that you have to key in when it comes to winning a 2 out of 3 falls match. And one of them being, most importantly, stamina. Because when you're wrestling a 2 out of 3 falls match, you're going to be there for quite a while. Leilani Kai now with a wrist lock on Vicky Williams. Applying pressure to that wrist and elbow. You can see that arm twisted at an unhealthy angle. Vicky Williams now reversing that wrist lock. Now it appears that Leilani has the size advantage over Williams. But yeah, Williams has the experience edge over Leilani. Now both of them finding their bearings here. Trying to catch their second win here. Another lockup. Kai getting to the ropes, causing the referee to make the break here. Both of these wrestlers quite unorthodox. Neither of them wearing wrestling footwear. Not only that, but they're not wearing knee pads or elbow pads. Or wrist tape, for that matter. Nice chain wrestling by Vicky Williams. Whoa! That was a beautiful takedown by Williams. And once again, Williams targeting that left arm of Leilani Kai. Just wrenching on that arm here. Looks very difficult to get out of. Referee now checking to see if Leilani Kai would like to submit. It's a very painful hold. And Leilani Kai now going to the ropes to force a break. Now this is very important because this is the first fall of this 2 out of 3 falls match. And a win here could spell the inevitable victory. Oh, beautiful push over there. And another beautiful arm drag once again to that left arm. Now, like I said, a pinfall win is very important because when you get that first win, that means you're at a 1 fall advantage, which means that the loser of the fall has to win 2 straight times to win the matchup. There you see Williams not letting up on that arm hold. And once again, showing off that beautiful chain wrestling. Kai doing a little complaining there to referee Nick Kozak. Leilani Kai now with a hair pull now appears to be choking Vicky Williams. Kai's got to watch out for that count. She doesn't want to get disqualified. Now getting physical with the referee. And Kozak once again getting physical with Kai. That mare by Leilani Kai. Ooh. Steps on the throat of Vicky Williams. Now Williams has got to be out of breath at that point. Can crush that larynx. Vicky Williams now draped over that second rope. Once again targeting that throat area of Williams. And when you can't breathe, it's very hard to concentrate. Leilani Kai now again very effectively using those ropes. And there you see Kai very proud of herself and what she's doing.
And now Kai showing off some chain wrestling of her own, which only gets a 2 count. Irish whip to the ropes. Beautiful back elbow. Once again, another cover and another 2 count. And now Kai having some choice words with referee Nick Kozak. Very surprised that the referee is giving some leeway. 5 minutes. 5 minutes. Leilani Kai now tearing at the eyes, looking at the face of Vicky Williams. Vicky Williams now trying to clear the cobwebs. Not having very many opportunities to clear those cobwebs, especially with Kai right on the attack. Leilani Kai relentless in her attack on Vicky Williams now. And here we got a scoop and a slam there by Kai. Could this be it? And no, another 2 counts. Vicky Williams now still trying to shake those cobwebs free. And just as she tries to shake those cobwebs off, some more cobwebs are being displayed by Leilani Kai. Hard elbow by Leilani Kai. 1, 2. Kick out by Vicky Williams at the count of 2. Leilani Kai now really dishing out the punishment on Vicky Williams. There's some knee shots being displayed there. Very unorthodox one is Leilani Kai. And once again, Williams kicks out. Another snapmare there. Let's see if this will be it. And no, it's not. Both of these wrestlers nearing the point of exhaustion, fans, and we're only in the first fall. I would say Williams would be the more exhausted one in this one. But whatever the case is, Williams is fighting back. But once again, Kai relentlessly dishing out that punishment. Very, very aggressive opponent. 1, 2. This time she tried to put her weight on Williams, but to no avail. Williams powering out. And again, Leilani Kai choking Vicky Williams on that top ring rope. Whoa. Williams just bounced off those ropes. And not even a 2 count at that time. Looks like frustration is settling in. Kai's got to watch out for that temper. Oh, and a kick reversal. And a jumping elbow drop. Little primal scream, I guess. Victory yell. Whatever it was, it got her the win. Leilani Kai wins the first fall by pinfall, ladies and 7 gentlemen. minutes, 58 On the count seconds. of The 3. winner of the first fall. 5 the minutes Texas and 58 champion, seconds. Leilani Kai. Leilani Kai very 38. pleased with 2-minute herself. rest period inside the ring. and Vicky a Williams 2-minute now, of rest course, period. has an uphill battle to try to. She now has to win 2 straight falls if she's going to win this match. Well, lucky for Williams, she's going to get a 2-minute rest period. And we will see a replay of the action with that jumping elbow smash. Amazing camera work from 1979. Hard to believe that this was from 1979. And there you see that second elbow smash for good measure. And that was the elbow drop that got her, that got Kai, the 1, the 2, and the 3. That's right. Leilani Kai, clearly the winner of the first fall. 2-minute rest period in between falls. Let's take a look at the girls. See what they're up to. 1 minute. 1 minute to go. 1 minute left. Vicky Williams now in the corner, trying to catch her breath. And as you pointed, Bruce, no divas, no bombshells in this one. This is the kind of female wrestling that you're only going to see right here in the National Wrestling Alliance. Both wrestlers now 30 trying to seconds. catch their breath. Moving towards the second fall. Rest
wrestling fans. Leilani Kai now having some words with some ringsiders. 5, 4, 3, 2, 1, the bell. There's the bell, and the second fall is underway. Leilani Kai now immediately going after Vicky Williams, trying to continue that aggressive assault that was so effective for her in the first fall. Well, it did get her to the win in that first fall. Leilani Kai very And effective. now the referee Nick Kozak. Oh my goodness! Referee caught a forearm smash. Clearly inadvertent. Well, whatever it was, referee Nick Kozak was not pleased. And there you see a knee lift there by Williams. Oh, and a drop kick. High drop kick by Vicky Williams. One of the early high flyers of the women's wrestling world. High drop kick on Leilani Kai. But there you see Kai once again showing off that aggressiveness and once again taking control of this second fall. Leilani Kai now again blatantly choking Vicky Williams. And then you see referee asking Kai if she wants to get a disqualification. It's the beautiful thing with these vintage classic wrestling tapes is the microphones are strategically placed around the ring. You can actually hear the wrestlers talking. You can hear the bodies as they smack into one another. You can hear the screams as they're stepping on each other's throat. Vicky Williams now again thrown to the ring floor by Leilani Kai. And there is no padding on that floor, ladies and gentlemen. That's hard concrete. And Kai not letting Williams back into the ring. And now jaw-jacking with the referee. This is not sports entertainment, wrestling fans. This is National Wrestling Alliance professional wrestling at its best. Leilani Kai now impatiently waiting for Vicky Williams to get back in the ring. And once again, Kai not letting Williams back into the ring. Referee now warning Leilani Kai. I don't know how much more jaw-jacking referee Nick Kozak can take from Leilani Kai. Williams better watch out for that count. Williams now moving very slowly. Looks as if she injured her hip or back area on that fall outside the ring. And now Williams goes for the throat. Looks like this is Williams' match for the taking. Beautiful side headlock followed by an Irish whip. Whoa, jumping elbow. And we got the second fall. Williams scored the pinfall with that reverse elbow, defeating Leilani Kai for the second fall. It's one fall apiece now, Jeremy. There'll be a 2-minute rest period. And now we are all tied up. And this is anybody's match at this point. Leilani Kai now very upset with the referee, complaining about Vicky Williams pulling her tights. I didn't see any of those tactics. Well, from my vantage point, I didn't see any of those tactics. This has been a grueling contest. Ladies and gentlemen, let's go back to some slow motion action. Vicky Williams into the ropes from that side headlock. Over the top. And there you see that jumping elbow. Beautiful reverse elbow by Vicky Williams. And here we go. There you see referee Nick Kozak with the 1, with the 2, and finally with the 3 count that got Williams. 1 minute. 1 minute to go. One fall apiece, fans. Leilani Kai, the winner of the first fall. Vicky Williams evening it up
with a victory in the second fall. This match is for all the marbles, ladies and gentlemen. The winners share of the prize, obviously much more than the losers share. And this is why you gotta love professional wrestling fans, because in professional wrestling, in 30 any seconds. given moment, the tide can turn within the drop of a hat. Here you see both competitors getting ready for this third and final fall. Both wrestlers anxious to make contact before the bell rings. Not surprised they haven't made contact at all. 5, 4, 3, 2, 1, the bell. Here we go. This third and final fall is underway, ladies and gentlemen. Who's going to get the final decision? There you see some beautiful hair peels being displayed by Williams. And Williams just sends Kai to the outside. Vicky Williams not happy with the tactics of Leilani Kai, pulling that hair. And now it's Williams being in control of this fall. In the second fall, it was Kai starting things off with the aggressiveness, but now Williams is returning the favor. Whoa. Williams now bringing Leilani Kai into the ring over that top rope. The hard way, if you will. And now just catapulting Kai. Here we go. Could this be it already? And no, Kai just kicks out right at 2. And you see Kai trying to get back into things. A little back and forth here with those forearm shots. Leilani Kai now taking those shortcuts again, going to the eyes of Vicky Williams. Referee trying to admonish Kai with that eye rake, but Williams is coming back. Leilani Kai missing with Here the we go. looping right Here we hand. go. 1, 2. No. Little monkey flip, but Williams right back on her feet, and a beautiful high drop kick. Ooh, another shot to the gut there, but Kai is firing back with those forearms. Williams to the turnbuckle. What's Kai setting up here? Kai trying to tell the referee to get out of the way. Vicky Williams slowly getting to her feet. Leilani Kai now, some shoulder smashes to the midsection. And now Kai just pulling referee Nick Kozak's shirt over his head. Whoa, beautiful sunset flip there. Could this be it? We got a winner. Sunset flip by Vicky Williams. In 2 minutes, 17 seconds, the winner of the match, the new Texas Girls Champion, Leilani Kai. In this exciting 2 out of 3 falls bout, Vicky Williams now being The awarded new the crown. Texas Girls Champion, She is the Vicky Texas Williams. Ladies Champion for the National Wrestling Alliance back in 1979. What a spectacular victory for Vicky Williams. Look at the fan at ringside with a Polaroid camera. You don't see this anymore. This is a 1 fall, 15-minute time limit match, and well, Leilani went after it, but just couldn't handle it. I'll tell you, this Princess Victoria looks like a whirlwind. She came in over the top rope. She greeted these fans with a swirl, and she has managed to boost Leilani Kai from one side of the ring to the other. Remind you that our next wrestling is on Friday night here at the Sam Houston Coliseum, December 10. No wrestling next Friday night. There will be wrestling on Friday, December the 10th. Hammerlock is the hold, and as Leilani Kai switches the grip, there is Princess Victoria, and a good move as she rolled her up in a small package, well, comparatively small package, and
almost held her there, but it was Leilani Kai who managed to use her strong legs to boost the Princess away. Standing arm lock as Princess Victoria moves in. Referee questioning Leilani Kai, and she is denying it vigorously. Twisting arm lock. She's got a well-applied hold, and she turns it, and she turns it again. And as the Princess tried to add to that grip, she lost her whatever advantage she was after. Twisting arm lock. There's the turn. And a nice move by that time. She corkscrewed her way out of that by hanging onto that top rope with a free hand. And it's a dangerous move. You can get turned upside down. And if there is not enough spring in your legs, you're going to land on your head. So Leilani has indicated that she's too big for the ring. There again, as she comes in with that arm drag, takes her down hard. Got youngsters celebrating the birthdays here tonight. Sandy Herrera celebrating her 15th birthday here at Houston Wrestling. We wish Sandy a happy. And Ernest and Albert Wiener are each 11 years old, and they are evidently twins, and we wish them a happy birthday too. So the Princess is in some trouble here. Leilani has a pull in the weights. Oh, that foot reached out there and jammed up against her. That was a well-placed foot. Ernie Ladd's favorite move translated into girl wrestling. And as Leilani comes in there to stomp away at her, she wants to make sure that the Princess doesn't forget who's the boss in that ring, if indeed Leilani is the boss. Leilani is the more experienced of the girl wrestlers. And Princess Victoria, of course, is learning right now that experience carries a price. You've got to be in that ring time after time before it starts rubbing off on you. Well, would you believe that young lady? She looks up at you with those baby blue eyes and swears that she didn't do it. That's the fix a referee is in. And Princess Victoria in trouble. Oh, the Indian about to be scalped. But she found the right place to plant that fist. And again, as she swings around. And Princess Victoria literally landed on her head that time. 5 minutes have gone by. There's Leilani Kai trying to set her up, but she didn't make it. Oh! Well, that was a three-point landing, to say the least. But Princess Victoria showed up with a body scissor. And watch this. Oh! Speaking of three-point landings, and as the Princess raises that finger, she got all the support in the world from the fans to do it just one more time. And the crowd is hollering, do it again, one more time. And you see those, looks like today's football game. And there's Leilani Kai trying her best, and right in the trap. Good work by the Princess. She's got her scissor back, and Leilani Kai is in trouble. Rolling her over, trying for a pin. Here's a rolling body scissor and a great hold. Something familiar about that. You don't see it very much anymore. But I wish I had $1 for every time I've used it. But
body scissor, as these two girls now prove that the holes in wrestling have a way of coming back again. But the princess is long-legged enough to make it effective, and she sure did. Leilani prone and catching the weight of that leg that's underneath her. And here is a view of Princess Victoria. She puts the big squeeze in there. So it's a body scissor, and this is a good time to let go of a body scissor when somebody gets you like this. And here with those braids, I don't know if I'm allowed to call them pigtails or not. I could get in trouble with some group or other, but at any rate, the braids were the handles that lifted the princess up. Leilani knows what she's doing in there, and right now what she's doing is to try to punish Princess Victoria to see if she can't take some of the fight out of her. And the crowd gets suddenly silent as they see the girl they've been whooping and hollering for is catching instead of dishing out punishment. So Princess Victoria catches that foot and catches it hard. We've got the Indian rising up and Leilani setting her up and setting her up hard. That two-handed clout, there's a sledgehammer blow, and the princess is proving that she can take it, but that's not always the way to win matches. Hey, she put a stop to it. And she's, good for her. The Indian war dance, I presume, and on top is Princess Victoria, and she didn't quite make the three, but here she goes for it again. Oh, well, she went for it, but you just can't dive without knowing where you're going to land. So Victoria still on the canvas, and Leilani Kai comes over to rack her up in the corner, and here now holding and driving that shoulder in there. There's no place for the Indian to go. Here comes Leilani. She may get it. She may have that sunset flip. She's got it. A great move. 9 minutes, 34 seconds. And look at that crowd celebrate. There is enthusiasm, Indian style, as Princess Victoria wins over the Polynesian Leilani Kai. We'll be back in a moment. Right now, let's listen to this word. さあこれから選手が紹介されます。リングアナウンサー。であります。テーマが待っております。高々と木刀をかざしましたデビル正美。いつもよりも非常に落ち着いた感じのレーラニ会であります。何かいつものレーラニ会とムードが違うというんでしょうかね。自分の気持ちを抑えてますね。そうですね、はい、割と静かですね。静かですね、はい、この人はカッとなりますとね、本当に目を向いてね攻撃してくるんですけども、今日は非常に静かでありますが、かえってこれが不気味です。ほとんどデビル正美選手の顔を見ようといたしません。これなんかもいつもにないことであります。さあデビル正美、果たして今日レーラニ会とどういった試合をいたしますか。さあがっちりと握手を交わしましたレーラニ会デビル正美。おっと後ろからなんとやはり出てまいりました。デスピナマンタがステイあります。いきなり2人攻撃に入りました。これはデビル正美十分に警戒しなくてはいけません。
先ほどのですね冷静な表情はもう完全になくなりました。早くも目を向いております。これなんですよね。そうですね、外人組がね挑戦するときはいつもそのパートナーがね、リング下に控えるというケースが多いんですけどね。今日は1対1というようなね感じで、いつもよりも本当に、冷静な感じでしたレイラニカイでありますが、やはりデスピナマンタがそのリング上に入れました。2人攻撃はこれからもうしばしばあるものと思われます。さあ足を飛ばしましたレイラニカイ、先制攻撃だ。さあボディスラム行きました。上から行く。カウントはマンであります。悔しがっているレフリーがジミー加山、胸元を思い切って蹴りつけましたレイラニカイであります。おっとデスピナマンタが迫っている。なんと今膝を出しました。お腹がこの膝にね命中いたしましたデビルマサミ。これは痛い。これは完全に感じた。逆であります。同士打ち相打ち、痛かった、うまかったデビルマサミ。レイラニカイは痛かった。さあデビルマサミの反抗であります。ロープを利用いたしましたダイナミックな反撃。さあ上から行きました。しかしこれはちょっと早かった。簡単には決まりません。懸命にこらえましたレイラニカイ。十分にマンタガスの動きを見ながらデビルマサミ、レイラニカイをどう料理いたしますか。キックが飛んでいる。この辺りなかなかしぶとい。今2ラウンドからいったフライングボディーアタック、カウント2だ。危ない。危なかったですね。危ないですね。思わずマットをね叩いて悔しがっている。まともに食っちゃいましたからね。そうですよね。また場外戦になるか。さあ場外です。場外戦になりました。どうも場外戦になりましたね。このマンタガスがいるんでちょっと上回ってなります。デビルマサミ、かつてはデビル軍団を従えて場外戦ではね圧倒的な強みを発揮しておりましたデビルマサミであります。さあ上がってこい。こういった感じで場外のデビルマサミを見落としておりますレイラニカイ。さあカウントが数えられております。汗を拭きながら今ゆっくりと呼吸を整えながらリングの周りを回っています。入った、うまかった。デビルマサミまた場外に誘いました。さあまた場外乱闘になりました。これはデビルマサミうまい作戦だった。ここでちょっとね鬱憤を晴らしましたデビルマサミであります。そういえば何かデビルのペースにですねあまりなってないんですよね。そうですね、本来の味が出てないですよね。やはり自分の気持ちが高揚してこなくちゃいけないわけでしてね。あれ今カメラがバッチリと映しましたよ。胸の中に何か狂気風のものを隠しております。入った。背中をついた。また一発なんでしょうか。先が尖っております。狂気を持っている。さあレイラニカイついに狂気攻撃であります。今度は顔面をついた。顔面をつきました。こういった狂気攻撃はどうしようもありません。ジミー加山やられました。相変わらずの狂気攻撃であります。小さな競技。今さっとジミー加山に渡しました。憎らしいですね。デビルマサミやられました。罠にはまりました。罠にはまったデビルマサミ、ピンチであります。大ピンチ。さあまた狂気が飛んでいる。椅子が飛んでおります。椅子には3発頭を連打。デビルマサミ朦朧としております。カウントが続く。カウントが続く。さあしかしレイラニカイも深いをすると危ないですね。本当にこれはちょっともう1対2マッチになりましたね。つまともに入った。何かチャンピオンベルトよりももうめちゃくちゃ攻めるといったことが先に立っております。攻められながらしかしねデビルマサミ怒った。ファンがやれやれという声。さあデビルマサミついに正義の木刀を持って登場であります。ジミー加山も場外での反攻撃を監督にとっておりませんのでどうしようもありません。さあついに木刀が飛んだ。思い切って木刀攻撃だ。これは必殺の木刀攻撃であります。さあデビルマサミこらえにこらえておりました木刀。しかしマンタガスは今放送席の前
まだ椅子を持っていつでも入れる体勢であります。さあカウントが取られます。危ない。今木刀を投げ捨てました。さあデビル必殺のロメロスペシャルが出るかどうかであります。釣り天井の体勢に入ってまいりました。さあ釣り天井が出ました出ました出ました。これはどうか。こういった攻撃に弱いレイラニカイ、ギブアップか。高々と釣り天井決まった。ギブアップ。攻撃角を超えました。ついに最後は相打ち、カットスピをつきましたデビル・マサミ。最後は大技釣り天井であります。いやー、釣り天井が出るとは思いませんでした。実にタイムが良かったですね。そうですね、普通こういう釣り天井といった技はですね、マンタガスがまた再び入ってくるんじゃないかと思いますけどね。そうなんですよね。タイトル防衛に成功したデビル・マサミであります。最後はデビル・マサミ、もう正義のと言っていいでしょう。とうとう木刀を持ち出しました。あれは目には目、歯には歯という感じでして許されますよね。状況じゃね、しょうがないなという感じはしますね。しっかりと白いチャンピオンベルトを今巻きまして認定証を聞いておりますデビル・マサミであります。いやー、このデビル・マサミがですね、この瞬間の笑顔、なんとも言えませんですね。今フジテレビからのね副賞を右手に高々と掲げております。いやー、今日のこのタイトル防衛戦、宮本さんいかがでしたか。スタミナに不安があったんですけどもね、最後までよく頑張り抜いてね、スイートエンゲルでビシッと決めてくれましたよね。そうですね、はい、そういった意味ではほっといたしました今日の喫茶市民体育館であります。それでは今週はこの辺りでお別れすることになります。ごきげんよう、さようなら。宮本さんありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。毎日ムーラー軍団の士官台、今レイラニカイがゆっくりと青コーナーに上がりました。そして一方赤コーナーからは 3WA タッグチャンピオンチームの一員でありますジャンボ堀、大森ゆかりとコンビを組みまして今や 3WA のタッグチャンピオンとして大いにその実力を発揮しておりますが、今日はシングルマッチでの登場であります。さあ藤井エリングアナウンサーが選手の紹介であります。まず赤コーナーであります体もそして技もさらに望みもでっかいというジャンボ堀。日本が大好きと言っております。しかし日本のレスラーは大嫌いです。今日はジャンボ堀レイラニカイが対戦いたします。30分一本勝負、超満員の機密市民体育館からお送りしております。それにいたしましてもジャンボ堀本当にこのところ絶好調というんでしょうか。また体が一段と大きく見えますですね。そうですね、はい、体重自体はですね、若干スリムにはなったんですけどね、やはりこの人のはち切れるようなね、そういうパワー感じられますよね。はい、いろんな意味でね、いわゆるジャンボでっかいという感じがぴったりのジャンボ堀であります。充実しております。さあ30分一本勝負が始まりました。レイラニカイは最近ちょっとウエイトを落としてるんですけども、この人が日本にやってきた時にはちょっと日本のレスラーがね体力的に太刀打ちできないかなと、そういう気持ちがあったんですけども、本当にその後日本の選手も多くなりました。ラニカイが当初来た頃はですね、日本の選手も比較的小さかったですからね。先ほどもご紹介いたしましたが、なんとも10度目の日本のマッチでありますレイラニカイ。さあ今日はジャンボリシングルマッチで対戦しております。レイラニカイもどちらかと言いますと、現在はデスピナ・マンタガスと組んでタッグマッチをやっておりまして、もともとタッグマッチの非常にうまい選手であります。一方ジャンボ堀もこのところやはり大森ゆかりと組んでのタッグが非常に多くなっておりますが、今日は1対1、先ほどちょっとご紹介したんですが、ジャンボ堀としてはですね、もうどうしてもジャガー横田が持っているやはり 3WA の真のチャンピオンベルト、これが私は欲しいんだ、こういうこと言ってますね。そうですよね、やはり女王ベルトと言われている通りですね、最高峰のベルトですからね。
まあ、こ今日ののベルトを狙っているジャンボ堀。まあ、堀とラニ会ですけども、はい、まあ、堀がですね2年前にですねオールパシフィック、当時オールパシフィックのチャンピオンだった時にラニ会が一度挑戦してるんですよね。はい、まあ、塩野さんも覚えてらっしゃると思うんですが、はい、北海道でですね挑戦した際にですねラニ会が大出血したことがありますよね。ありましたね。はい、椅子席に突っ込んだんですかね。やられました。だから相当にそういうことも意識してるんじゃないでしょうかね。なるほど。いや、あの時は大変でしたもんね。さあ、そうしますと一つのこれは因縁試合と見てもいいのかもわかりません。そうですね。はい。それだけにレイラニ会としては今日はね一日作るところがあるでしょう。まあ、ラニ会もマンタガスと組みまして、はい、堀大森のですね 3W タッグに次挑戦いたしますからね。そういう意味でも今日はぜひとも、そうですか。ラニ会にすれば堀をちょっと圧倒しておきたいと思いますよね。なるほど。ここ一番という時は特にベルトがかかったりしますと外人パワーというのはね本当にもう日頃の2倍3倍の力を発揮いたします。そういった意味で今日は因縁もありますレイラニ会。なんとしても頑張ってジャンボ堀にねちょっとここで優位を保っておきたいところであります。さあ今リングから下に降りましてゆっくりと呼吸を整えております。安倍史郎レフェリーに対しまして、あまり面白く、思っておりません。いい気持ちを持っておりません。ジャンボ堀ちょっとレフェリーに対してもね牽制いたしました。さあ手四つの体勢になりました。力比べであります。どうかと先に攻撃を仕掛けましたのはレイラニ会であります。負けません。ご覧ください。目をむき出し歯をむき出して攻撃してまいりますこのレイラニ会。いかにも南国ハワイが生んだチャンピオンという感じがいたします。さあ腕を固めにいっております。腕を取っているレイラニ会。ジャンボ堀非常にパワフルな攻撃力を持っておりますレイラニ会でありますが、こういったグラウンドでも細かい技小さな技になかなか切れ味鋭いものを持っております。さあ今度は噛みつきに行きました。レイラニ会のお得意です。最初日本に来た時からもう歯をむき出して噛みつきに行っております。この辺は変わりませんね。ラニ会なかなかめっちりとした感じで攻めてきますね。今日は本当にいつもの大技よりも何かねっちりねっちりね、相手に、嫌がらせというんでしょうかダメージを与えるような攻め方を見せております。腕を攻めております。見ててやはり派手に感じるのはやはり空中殺法なんですけども、しかし実際に戦っている選手なんかに言わせますと細かいところでですね攻められるのが一番後になって効いてくるんで、これが嫌だってことを言いますよね。また精神的にも追い込まれるでしょうしね。はい、今日は何かそういった感じの攻めを見せておりますレイラニ会である。あまり派手な大きな技はこのところ出ておりません。しかしジャンボ堀をねじっくりと攻めております。さあ場外戦に持ち込まれました。ジャンボがやってまいりました。いきなり大きなレイラニ会が飛んでまいりました。ジャンボ堀今マンタガスが危ない。いやすごいですね。場外乱闘に熱中しすぎますと両者場外カットアウトになります。今コーナーを利用いたしました左蹴りですか、見事に決まっております。さあ飛ばされたどうか、今度はエルボーでいきました。場外戦のお返しという感じであります。強烈なキック胸元に入っております。さあジャンボ堀の動きが止まった。レイラニ会のチャンスであります。今度はレイラニ会のチャンスだ。多く振ってどうするか。何かタイミングが合わなかったような感じで逆に反撃を食らっておりますレイラニ会。さあ担ぎ上られて後ろに押されてきてますから、そうですね、前に行きましたね。この辺りの攻撃は見事フェイント。さあ今度はどうするか。横に落としました。どこにでも落とします。力があります。さあジャンボ堀トップロートに上がっているレイラニ会、受けることができるかどうか。相当食らっていていった。これはまともに炸裂いたしました。そして上からホーンの体勢だ。カウントが入る。もうかろうじて2ですね。さあもう一発いくか。またジャンボ堀が上がった。どうするんでしょうか。もう今度は上から落ちたんですけどもかわされてしまいましたジャンボ堀。
2度目はちょっとね、2度目はやはりね、やっぱりダメージがだいぶ少なくなってますからね。さあバックを取った、バックドロップいった、レイラニカイであります。このまま決めるか無理か、どうかカウント3、どうでしょうか。カウント2で今肩が上がっていたような感じがいたします。しかしカウント3をあっさりと取ってしまいました阿部四郎レフェリー。場内からもね、いわゆるブーイングが飛んでおります。そうですね、今のは肩上がったように思いましたね。完全に上がったと思いました。ジャンボールが起こっております。これは当然だ。阿部四郎レフェリーがあっさりカウント3を入れました。何回までなんかビクッとしてますね。儲かったというね、何かにんまりとした今表情を見せました。さあジャンボこれ起こった当然であります。カウントは2でした。カウントは2だ。起こっている。レイラニカイも出てまいりました。マイクロコードを首に巻いて思い切って投げ飛ばしました。ジャンボコリ、今度は阿部四郎レフェリーであります。阿部四郎レフェリーも飛ばされております。レイラニカイが今左足を引きずりながらね、しかし依然として左の拳を上げて今勝利を自分で認めるようにいたしまして控え室へ。一方ジャンボコリは収まりません。ご覧ください。阿部四郎レフェリーに対しましてゆっくり